eina Tangkhulnao khani thei chi ngalānao. Changkhom ngavai, kashan ngavaila graduation Delhi kashok chi kayākha mathā. Na iwui shanvai chonvai vang malangsosila. Na iwui shanvai chonvai miyur kateina masemda. Na ina semra. Aja chieina nathumli uniform li traditional attire attach sāmiserlu kaji chi. Ningrinā khalei kasāna. Kayākha mathā chi nathum uniform li sangshan chi. Mathāda yang. Nala maringphāmei, proud masāmeimala chithā sangda khalei chi. Kaikhangai feel sā yang. That's the power of being a Tangkhul. Tangkhulwui pangshap chi chili chitheida khalei ko. Mamalailākalu chieina yang, apam kateili zatlala, na Tangkhulwui mai khangzatda lei ko, chi chi mamalailu chiwui vang eina. Nana mai kakā hi Tangkhul mai kakāna, nana mai kashi chi Tangkhul mai kashi ko. Yang, chieina Tangkhulwui vangla phaningshonlu, na Tangkhulna, i Nagana chi, mamalaipailākmara chi, hāngkhangaina. Alright, ara competition vak mai ngareisa. Aja ithum compete sākida khalei hi, Tangkhul tui mang eina sāra ko, English zangkhaleoda minus points. Oh, changkhat ko ina judges binglila hāngser kahaina. Na Tangkhul kayākha shing khalei chi aja yangki jina. Yang, Tangkhul tui, na Tangkhulnao ko Tangkhul tui matuilu chili, jiakha shoira jiva. Yang, miyur kateina Tangkhul tui maramatuipaila. Tangkhul tui eina sāsa, nathumli mahaimeiranu, judges sāngaida khaleibing hi, Tangkhulwuili ina yangakha top bing sāngaida khalei ko. Yang, and they will never be biased. Masāthathāmara, ina nathum amik kameolu chiser kahaina, akhon manganālu jikahaina. Yang, chieina nathum maningmonglāklu, athumwui best khuishoklaga athumna nathumli judge sāmira, participate sākida khalei nathum saikora mahaimeilu, nathum mathālāk eina perform sālu, competition sāhaokida winner, runner up leisālapaiya, kha chithāhaoda makhuibing chi, confidence mashimānlākalu. Hili rāzangkahai hi, you are already a winner. Na rāzangshapkahai hi, chi shapshapkahai ko, mathākahai ko chi. Competition sāhaokida kateokhamang mathākhameili winner kapangkhui kahi sāra chieina, mathālāk eina perform sālu, kala ajawui competition hili, program hili apong kateiteida sharuk khuimikida leida khalei nathum saikorali kachungkha ningshi, nathumwui mangā eina aja program hi successful kasā sāra. Ajawui ranye hili apong kateiteidali ngachonmikahai, lan eina ngachonmikahai, seihā eina ngachonmikahai, kala rāzangda khalei cooperation mida khalei nathum saikorali kachungkha ningshiya, judges bing, ngalang kazār mimanga, ithumwui yurwui sheba sāmida khaleibingla rāzangda lei yang, ithum church li otsak ngarumda khaleibingla rāzangmida lei, ithum hi apong katonga eina rāzanglaga aja peichakrik eina pamda khaleina. Chieina ithum hi successful sā program sāranu, nathum katongali best wishes miluishitda leiya, school katonga mahaimeilu kaji hānglaga ningshira nathum saikorali. Zakmai kaji chieina presentation hi phat khuikaosa, atam mazangkhavai ithum aja important sālāk kahai mibing sāhaokida hāngkachitheila darkar sālāk haowa, nathumna kha khangmilāk haolu, hi kuplaga program hi mathang mathang tāhaora. Matailāk eina ajawui program li partake sāmikida leida khaleibing hili zakmai kachithei ngasoda ishina phaningungkhavai da leishilāk kahai golden frame akha semmihaida lei. Naodala aman sakmeiakha yorkhuipaira hiva hi ishina saklāk eina semhaida khaleina yo. Rimeikapta ishi aja sokhami pomi kahaiva Kuirumla Lumreiphi Tangva, Children Pastor UTBC li request sāngaida lei, nana kha shokkhuimiranu, ishi frame nao akha mingaida lei. Kakhane sāda, aja ithumli Naga National Movement